biang long pini lama jan ke alo non kimi lun kanar jan mari video lo ba me tum prapchen pen lang lo inta prang po alun kan jan men ke alo boche ari arni kimi production long si tum lang lo inta prang po lasi pini labang su lun kanar jan long komasi chepa jan hingma edi tum ang ton labang su lam jan laing lo na tutang te a video le start lo na boche ari labang su lun kan jan long chepa jan tung me like hen lo kece thangklong actor alang li men Prince England laben labang surung ka janong chepa jan bang phi mate actress semen kelalo kece thangklong abang phi alang li men Lily rong pharpi boche ari labang solenjer kelung melai khenlo kece thangklong a singer dum prem terang lapen akang sangi pi alang tomasi pensili tum labang solenjer mate lung ka janong tum aji iklong po boche ari labang solenjer phan ke togi bang fomen ke longbir terang laben labang surung ka jan phan complete producer abang fomen ke Mongol Singh Ronghang boche ari labang sulun kan narjan mati video bang melitum prapjen pen arni kimi production si tum langlo ida prang po asili tum full video le tum chong hong ding lo nang kelang long je pan na tum ani bang litum kar biang long pan kise thangklong a video mati actor actress a video lang verite na tum hesek ne lobsa sarka binon pini lamajan kelang si kang ton lo kur bang thu